Sarado na gyud ni okay hapon no. Oh, boss. Ay, Senyor Trapal. Isa man eh, muha ni. Oh, amuha ni, senyor. Anong gisiradaan man eh? Ay natural kay hapon na, masarado rami. Kinsa may nagsugo ka siradaan eh? Kami. Sila katindahan Amuha man yung tagiya. Ano sa may korpo ka siradaan nga? Sarado na, manguli na mi. Dili karon. New Year karon. Ako ang balaod karon, bawal na manira. Wala sila ako abrihan ha ang mga tindahan nga sirado atong abrihan na mao ni balaod karon. Naana po na imong balaod nya wala diri, wala didto ba? Dili Sama magsupak. ni. Magsupak sa imi di. Kay basig kuhaan ka kag balaod sa hangin. Masarado po na. Kung musupak ka niya kung balaod karon ato bangon ni mo balaod sa hangin. Abrihin ni abrihin. Isa may Dili pwede mag-abli. Dili pwede. Isumbong ta ka. Wala magbuot man ka, ako ang balaod. Sa balaod niya, wala lagi na imong balaod, wala diri, wala dito, lagi na. Tanawan Asa na man ka napita? Kung dili ni mabrihan karon, dili gina ko na abihan. 30 minutos. Bahala ka diya bisa pag sa kauras. Dili mo abrihan. Sa pag sa kauras. Ato bangonin mo balaod sa yuta. Abrihin ni para wala Dili lagi may mga blay kay sarado na kay Sa ato mauli pa, na mi. musupak kay ka. Musupak mi sa imong Musupak ka, balaod. gusto ka silutan. Wala ko Silutan ka sa balaod sa tubig. wala ko'y labot ana imong balaod diya. Kabalo ka kinsa ko? Kaila lagi ko sa mga senyor Trapal. Oh, naila mo ka kanong di sige makakuha nganong balaod man mo karon, hindi pa ni mabrihan ni tindahan diri. Musupak lagi mi sa imuha, tanawa ko ng imuhang kanang Sa ato imuhang pa, musupak kay pa.